Aya oto a mababaloy a alaka akn sa giyangkaya malalin imanto na pamagosay tano sa makapat, sabap sa giyangkaya oras na makapat mambo. So mipantag sii ko manga kalbihan o mbala a loks o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino pn pamagosaya a giyangkaya lagid aya a topic? Giyangkaya lagid aya a topic na aya kaimportante niyan, na aya sabap iyan na sii sa giyangkaya masa tano imanto na isa sa mala a kiyatoligan o manga songkli a manga taw a riningasa iran sa mala a karingasan na so mbala a loks o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanodi niyo man, aya da kakaliling a pkitaalok o Nabi na pringasaan. Aya da kakaliling a pisompat o Nabi na di panaroan sa manga rarata a katharo. Ilay niyo man, isa sa piyanaroan sa manga rarata a katharo na so mbala a loks o Nabi. Isa sa manga katharo a miyakatartar o sabaad na so a tig iran so mbala a loks o Muhammad na manga taw ko naraka, pmakanarakaan o Allah, ka mikakafir, manga dadag giraw manaya i manga basa a pagosar na ko sabaad ko sabaad. Na giyanan i sabap a kaimportante o lagid aya a topic. Di tano pangalilipatan a sktano a manga Ahlus Sunnati wal Jamaah na aya paratiyaya tano sii ko Allah a miyaaloy sa giyangkaya kitab a aya title iyan na Subulus Salam fi Hukmi Aba'i Sayyidil Anam. A aya miyaaloy saya a katharo o Imam At-Tahtawi, isa ko manga ulama tano a manga Ahlus Sunnah, alladhi yanbaghi i'tiqaduhu, aya tig iyan a patot a paratiyaya sii ko pizakatawan. Hifdhul walidaynil karimayni minal kufr. Na maparatiyaya ngka a so Allah na bigan iyan sa protection so mbala a loks o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa di siran kolong ko kakakapiri. Wa anna Allah ta'ala ahyahuma hatta amana bihi. Na go mataan-mataan a so Allah na inoyag iyan so mbala a loks o Nabi san ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na san ko kiyaoyag iran sii ko hadapan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na piyaratiyaya iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam, oriyan iyan na miyamatay siran. Maana oto a siran na manga Muslim siran a miyaratiyaya siran ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inipakaiza ko miyakalala a ulama sii ko masa niyan, skaniyan so Al-Qadi Abu Bakr Ibn Al-Arabi, miyakalala ini a ulama ko masa niyan. Inipakaiza o giyangkaya sakataw a mama a aya katharo iyan, "Inna aban Nabi sallallahu alaihi wasallam fin nar." Inipakaiza o miyapakaiza. Adn a tig iyan a sakataw a mama a aya dii niyan di tharoon na so ama o Nabi na taw ko naraka. Giyoto i kapit a giyangkoto a sakataw a mama. Na aya inisombag a giyangkaya miyakalala a ulama a skaniyan so Al-Qadi Abu Bakr Ibn Al-Arabi, na tig iyan a, "Man qala dhalika mal'unun." Sa adn a tig iyan sa taw a aya katharo iyan na naraka so ama o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kiyamorkaan so lagid o manosiya. Kiyamorkaan. Aya maana oto na miyakadakdakl sa kamorkaan sa giyangkaya masa. Pkhabaraw iran dn a kaphokomay iran sa naraka so ama o Nabi, na go naraka so ina o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tano pangalilipatan a langowan taman a minitaalok ko Nabi a shahid na miyakalala i daradat. Ilay niyo man, miyaaloy o manga ulama tano a aya kala i daradat o koba o Nabi. Aya kala i daradat o koba o Nabi sallallahu alaihi wasallam na mas mala i pangkatan so koba o Nabi a di so Arsh. Di ba katawan tano a aya pinakamala a kaadn o Allah na so Arsh? Ogaid na giyangkoto a kababaloy niyan a mala a kaadn na kna ba aya maana oto na ba skaniyan i pinakamala i kalbihan a kaadn o Allah. Di. Kaadn a onaan iyan sa kalbihan. Isa sa onaan iyan sa kalbihan na giyangkanan a koba o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a miyaaloy sa giyangkaya kitab a katharo o Imam Al-Qadi Iyad, a miyamakala ini a manga ulama tano a manga Ahlus Sunnah. Miyaaloy saya, naqala Al-Qadi Iyad wa ghayruhu al-ijma' ala tafdil al-qabr al-sharif hatta ata 'ala al-Ka'bah. Pitharo o Imam Al-Qadhi Iyad, miyakalalayon i ulama tano a Ahlus Sunnah, a kiyaompongan a tig iyan, ijma, aya maana ijma na kiyaompongan ko manga Muslim a kapakalbi o koba o Nabi sallallahu alaihi wasallam a di giya Kaaba. Mas mala i daradat so koba o Nabi a di giya Kaaba. Ijma, aya maana ijma, kiyaompongan. Na sadn sa somopak ko kiyaompongan, na taw a sominibay sa inoma iyan sa iyo. Na giyoto i katharo iyan. Kaya na biyolang ka na so kiyaompongan a paratiyaya ko manga Muslim. Kataya miyaaloy siya, qala al-Allamah Ibn Aqil al-Hanbali. Miyamakalayon i manga ulama ko Ahlus Sunnah a tig iyan, "Inna tilkal buq'ah afdalu minal arsh." Giyangkanan a tig iyan a lopa a kalbngan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na mas mala i daradat a di so Arsh. Kitab na pati ata. Ino oto na sabap sa aya matatago sa giyangkanan a lopa a mas mala i pangkatan a di so Arsh na so dn so badan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. A so badan o Nabi, anda i mala i arga ko badan o Nabi ko so Arsh. Ba adn a pkhalawang o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kala i daradat, na giyanan. O ino miyakalbi a giyangkanan a lopa a koba o Nabi, kay related ko Rasulullah. Minitompa ko Nabi, na lagid mambo oto so mala a loks o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a siran a dowa i pinakamala i daradat ko langowan a parents ko doniya. Na man a roo dii, langowan a karoma ko doniya, na da pn a makalawan sa kala i menang, kala i daradat ko manga karoma o Nabi. Ino oto, na kay related siran, minitompok siran ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaa i kitoro iyo a karoma a galawan iyan so Khadijah? Antaa i kitoro iyo a karoma sa giyangkai a masa imanto a galawan iyan so Aisha? Da. Ino oto da pkhalawan sa giyangkanan a manga bai? Kay mitotompok siran ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagid mambo oto manga wata a timo na langowan a wata ko doniya ka iyo man oto so manga wata o presidente, manga wata o king, na da dn a ba on makalawan ko wata o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino oto? Na kay sapo o Nabi. Giyoto a wata o Nabi, manga wata iyan, na ino miyakalbi ko langowan a wata ko doniya ka rogo oto o Nabi. Timo so langowan a rogo, timo so langowan a sapo. Ba adn a pkhalawan ko sapo o Nabi? Manoto, miyakalbi a giyangkoto a manga wata o Nabi kay related siran ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagid mambo oto o mbala a loks o Nabi. So mbala a loks o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ino siran miyakalbi, siran i pinakamala i daradat ko langowan a manga loks ko doniya. Langowan a parents ko doniya, na da a ba on pkhalawan ko ina nago ama o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya makaporoporo anan i bangsa a manga taw. Aya giyoto a miyaaloy i Ustadh Nuruddin a hadith o Nabi, a tig o Nabi, "In ana anfasukum nasaban wa sihran wa hasaban." Sakn, a tig o Nabi, i pinakasotir kano i bangsa. Ino oto di tharoa o Nabi? Kay adn a manga taw a di pphakaito ko Nabi. Adn a manga kafir a di iran di pnanaitoon so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kabnar o Nabi a matharoa iyan a giyangkoto a kabnar iyan. Para di iran pphakaito so Nabi, para di siran pkhadosa. Na giyoto a inaloy o Nabi a sakn, a tig o Nabi, i pinakamasotir kano i bangsa. Ino oto? Laysa fi abai min ladun Adam sifahun. Da a khatoon, a tig o Nabi, ko manga loks akn, ina akn ago ama akn, ama akn a dato taman ko Adam, i ba adn a wata on sa di kawing. Ino man a giyangkoto a wata sa di kawing? Wata sa zina. Na da a khatoon ko manga paloklok o Nabi i ba wata sa zina. Kulluna nikahun. Langon, a tig o Nabi, a manga loks akn taman ko Adam ko kiyapakatondotondog iran, na langon siran wata sa kawing. Manoto, perfect a langon wata sa kawing. Na ska a di pnanaito ko Nabi, ino khatakd ka langon a kiyapakatondotondog iran ska taman ko Adam na perfect a da dn a wata sa zina? Tig ka sa oto na giyangkoto a pamilya niyo sa di pzambayang, bokeg, tolisan, tamaganta, na kiyabori iran a giyangkoto a pamilya. Ay, pd ba adn a makatgo, odi na adn a makadato a soroyan, na so lagid oto a manga sipat na pphakabori oto ko pamilya. Na miyakadakadakl imanto a malawani a manosiya. Katawan iyo malawani, skami bo i malawani. Skami bo i mapiya a pamilya. Ino ka ptharo a mapiya a pamilya? Ba komplito a langon a kalokalosan ka, taman ko alam na soti. Taman pn ka makakomplito kano a pamilya. Aya bo managtan na manga binaning kami, manga olo a pamilya. Anda i soti rkano ko so pamilya o Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kataman ka langon a loks ka, na langon wata sa kawing. Antaa ka, antaa misasangit na ginawa na iyan, kowan iyan, olaola niyan. Na manga loks ami, manga pagari ami, ito kawan tano a so mbala a loks o Nabi taman dn ko Adam alayhis salam na langon anan manga soti. Miyaaloy sa giyangkai a kitab o Imam Jalaluddin As-Suyuti a so langon a ina o manga nabi na langon dn oto manga mu'min. Aya maana a mu'min, langon mapaparatiyaya ko Allah. Kataya, jami'u ummahatil anbiya, so langon a manga ina o manga nabi, mu'minat, na langon manga mu'min. Na, kataya nga di mitharo sa adn a kafir o manga ina o manga rasul. Fala budda an takuna ummun nabi sallallahu alaihi wasallam kadhalik. Na mas lbi a tig iyan a kababaloy a mu'min o ina o Muhammad. Pati manga mu'min so manga ina o manga pd sa manga nabi. Na opama na aya di mu'min na so ina o Rasulullah. Kalalo, mas lbi a skaniyan i titho a mu'min. Na miyaaloy pn sa giyangkai a kitab, a lagid mambo oto a tig iyan a so ina o Nabiyullah Ibrahim na mu'mina, mu'min. Antaa i ngaran o ina o Nabiyullah Ibrahim? Pati miyatitho a Muslim. A madakl a di rktano katawan antaa i ngaran o ina o Nabiyullah Ibrahim. A giyoto so karoma o tarikh. Aya ngaran o ina o Nabiyullah Ibrahim na skaniyan so Thawma. Thawma a ngaran iyan. Na so ina o Nabiyullah Isa na skaniyan so Maryam. Na so ina o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na skaniyan so Aminah. Langon anan manga mu'min na dosa a mala i pakagiraw a taw ko naraka so ina o manga nabi. Aya pn o ba aya na tampoy nga sa marata a tharo ka naraka na so ina o Rasulullah. Miyaringasa ka so Nabi. Na antonaa i karata o karingasa ko Rasulullah? Adn a sakataw a mama a di niyan di pagistoriyaan sa marata so ina o Rasulullah. A tig iyan, "Ya Muhammad, anta bintu hatabin nar." Hay, tig iyan, Muhammad, na ska na si ina ka na itagod ko naraka. Di tero na giyoto a mama. Sii ko manga Quraysh, aya maana oto na giya sa kpit a kaptero a naraka ko ina o Nabi na go so ama iyan, na kpit ayo manga kafir. Kpit ayo manga kafir. Na aya inisombag o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig o Nabi, "Fama balu aqwamin yu'dhunani fi ahli." Tonaa i tig o Nabi i kasowa a giyangkaya manga taw a pringasaan ako iran a di iran di pagistoriyaan sa marata so manga pamilya. "Falladhina yu'dhunani fi qarabati wa ahli yu'dhunani." Sadn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa taw a pringasaan iran so manga pamilya ko. Iyo ko ta kapsntitinga sa marata ko sa manga pamilya o Nabi. A tig a naraka, na timbang a tig o Nabi sa kanipriringasa iyo. Na sadn sa maringasa iyan so Nabi, na aya miyaringasa iyan na so Allah. Na o maringasa ka so Allah, mapiya ka pn a taw. Ino, kepto ka pn a Muslim. Na giyanan i mala a pagin'gaan tano san manga loks ami, manga pagari ami. Aya maana niyan na so ina o Nabi na go so ama iyan na manga taw ko sorga. Miyakadakdakl a dalil. Paganay a dalil iyan sa Qur'an, na giyangkoto a katharo o Allah. "Wa ma kunna mu'adhdhibina hatta nab'atha rasula." Sakn a tig o Allah na di akn siksaan a giyangkoto a pagtaw sa taman sa di akn siran kasogoan sa Nabi a mapkaingd ka iyan siran. Na sii sa giyangkoto a masa o mbala a loks o Nabi, na da a Nabi a ba kiran miyasogo. Na kay da a Nabi a miyasogo kiran, na khapasinsiaan siran. Ka kna ba ontol i ba ka di paniksa a da ngka mapakaintiran a giyangkoto a manga taw. Ka piyakatana o Allah a di ako pniksa a tig o Allah sa pagtaw sa taman sa di ako siran kasogoan sa Nabi. Na da a Nabi a miyasogo sa giyangkoto a masa a kambibiyag o Aminah ago so Abdullah. Giro ka naraka. Ikadowa a dalil. Ikadowa a dalil, manga loks ami, manga pagari ami, na tomatana man ari, tomatana a ina o Nabi, nago ama o Nabi. Para mapnadi ko manga tiyokop. Katii pkasapa a giyangkoto a matag miyangalangan sa Qur'an. Apiya antonaa i kaatasan iyan a trip, ka Mranaw a hafidh, odi na Maguindanao, na miyangalangan sa Qur'an sa ikhlas, na aya imbalas o Allah sa alongan a qiyamah na so pala a loks iyan na sangkadan sa sangkan a mas mapiya i bontal a di so alongan, na go pkasapaan skaniyan pn sa 10 ko manga pamilya niyan a giyoto na miyangatatangkd a pmakanaraka. Na man kabigan sa authority a kapkasapaan a matag Mranaw a miyangalangan sa Qur'an. Na opama na da pn o Allah sa authority a kasapaat o Muhammad ko mbala a loks iyan. Qur'an anan a kokoman amay ka tharoon ka a di pkasapaan so Nabi. Miyakri lagi so kokoman. Miyaaloy sa Qur'an, "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Sa Suratul Duha. Aya dn a tig o Allah, imbgay rka ko alongan a qiyamah, na imbgay rka so ikhasowa ka. Sa dn sa ikhasowa ka na imbgay rka. Tano ini ba, katharo o Allah sa Qur'an. Sa dn sa ikhasowa a tig o Allah o Nabi na imbgay ron sa alongan a qiyamah. Na opama na ikhasowa o Nabi na pkanaraka so manosiya. Ikhasowa ka oto. Aya pinakamala a proteksyon ka ko katatago ka ko doniya. A rami kolog sa kaprogo na iprogo ka. Iba ka Nabi di so mbala a loks ka. O ba pn a ito so loks ka, opama ka na ito ko loks ka na wata ka roo ko magag ko. Sabap sa giyoto a proteksyon ka ko mbala a loks ka. Aya pn oto proteksyon o loks ka sa naraka. Ikhasowa oto a atay o Nabi, kada adat o Nabi. Na giyanan i mala a pagingd. Sa giyangkaya masa na adn a manga taw a manga songkli a manga ropot i manga bolon a pganawan iran tero a so ina o Nabi nago so ama o Muhammad na taw ko naraka. Na malindong tano ko Allah. Iba tano nan magpit. Isa sa manga bandingan saya a di tano di panarapsi na so bapa o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so Abu Talib. So bapa o Nabi a so Abu Talib, na ino tano aya pagosaya sa makampet a manosiya ini a kasasalimpotan ko kaphokomo. Ino ko pitharo a kasasalimpotan ko kaphokomo na adn a manga taw a piyaro ko naraka a giyangkaya bapa o Nabi a so Abu Talib. Tandaan tano ka so manga bapa o Nabi na dowa ka klasi. Paganay a manga bapa o Nabi na da iran raota so Islam. Miyamatay siran na da iran raota ki Nabi Muhammad. Na so lagid oto a manga bapa o Nabi na kiyapasinsiya na manga taw ko sorga. Ikadowa a klasi, a tlo oto ka klasi. Ikadowa a klasi a manga bapa o Nabi na riyaot iran so Islam. Ogaid na da iran tarimaa so Islam, rinikasa iran so Muhammad, na manga bapa oto o Nabi pmakanaraka. Antonaa i ibarat iyan? Lagid o Abu Lahab. So Abu Lahab na riyaot iyan a ki Nabi Muhammad. Na kagiya paratiyaya. Liyo sa giyangkoto a da niyan kaparatiyaya na rinikasa iyan so Muhammad. Siniksa iyan. Siran na karoma i. Antaa i karoma o Abu Lahab? Dapat na katawan tano aya. Katawan tano antaa i manga ridoay o Nabi. Katawan tano antaa i manga loyal ko Rasulullah, ka omat tano o Nabi. Aya karoma o Abu Lahab na skaniyan so Ummu Jamil. Antaa so Ummu Jamil? Miyakaratarata pn ini a da a babay. Di niyan di panorotan so Nabi, pmbinasaan iyan so Nabi, di niyan di pamagantaan so Nabi. So Ummu Jamil na babay o Abu Sufyan. A so Abu Sufyan na mbati siran ago so Abu Lahab. Na siran a karoma i mismo na rinikasaan iran so Muhammad. Na giyanan i bapa o Nabi pnanaraka. Ikatlo a klasi a bapa o Nabi na manga bapa iyan a riyaot iran so Islam na piyaratiyaya iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagid o Hamzah. So Hamzah radiyallahu anhu, giyanan so bapa o Nabi a miyashahid. Na so kiyashahid iyan na adn a miyopak ko tiyan iyan, na tiyan iyan a giyoto a poso o bapa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tawanan ko sorga ka miyaratiyaya ko Rasulullah. Ikadowa a bapa o Nabi a miyaratiyaya, imanto na kasasawalan. Na giyanan so Abu Talib. So Abu Talib na aya kala a kapmbabayai niyan ko Nabi. Na aya kaiphoto niyan ko pagiwataan iyan a Rasulullah na ya bunay. Hay wata ko na. Miyakadakdakl a manga dalil ko kababaloy niyan a mu'min, na kay mu'min a sisikrito niyan. Ino oto? Na para di mbowat a gani o manga kafir a ba iran siksa so Muhammad. Ay di iran man kasiksa so Muhammad ka adn a lilidasan iran. bisita sa manga paloklok sa simba o manga kafir. Di niyan di kapamaawinan a giyangkoto a manga barahala o manga kafir. Na o da bo maproteksyon ko Muhammad a kapakay a lompangan iran sa manga isa-isa. Na so manga mushrik na pkasong siran ko Abu Lahab, Abu Talib. Abu Talib na pangangapinigan, pangangapaniwataan ka. Aya kasalaan iyan kami na di niyan di sinta so agama mi, di niyan di pamaawinan so manga tindg ami. Tig o Abu Talib a di kapakay a di ptoli ka a giyangkapaniwataan. Pakasasaling ko Abu Talib. Sa adn sa di nggolawlaan o Muhammad sa Makkah, na sasanday ko Abu Talib. Protector na go defender o Nabi so Abu Talib. Na basta mapto ka protector, na sa adn sa paratiyaya o protektaan ka na giyoto i paratiyaya. Ilay niyo man igira na miyalang palalok ko, o di na tolisan. Mamadan na aya di ikadowa, pili ko ba mga polis natin, protector iyan siya. Antaa i defender iyan? Ay, bo ka mala ka pa-defender ka, protector ka na mala kita sa kaso. Ay, mga protector ka, asal sa paratiyaya, na giyoto i paratiyaya. Maana oto sa mu'min so Abu Talib. Katawan ska o adn a pagiwataan ka a aya di niyan di kmping na so rarang o agama ngka. Ibarat na adn a pagiwataan ka, di niyan di kmping na Katoliko, Sabanista. Born again, suporta ka, protekta ka. Mataan ka ibogit ka niyan lagi. La, bunoan iyo siya. Ay, di niyan di kmping na kna ba agama. Na ino oto pprotekta iyan o Abu Talib